Tou sa bann dimoun ki'nn kit zot lakaz, ki'nn kit zot fami, ki'nn kit zot travay, zordi zot la dan enn moman kot semenn dernie ti ena enn kriyote, enn masak sa ler la, bann fami pe plore, pe perdi mama, pe perdi zanfan, pe perdi mari, pe perdi ti zanfan. Sa moman la, semenn pase, enn kayamat, enn lafin dimond ti ena. Nou ena enn frer morisien parmi. Mourshid Mohammad Hussain. Ankor, se sa ki grav. Akoz sa ki li bon, tou Morisien, Morisienn, nou bizin pran konsians sa realite la. Li pa fasil kan ou get sa, ou larm koule. Mo dir ou, pou enn segonn, oubliye relizion. Ena dimoun kouma kamarad Basil pe dir ou, me sa mizilman sa les li bon, bizin pa pans sa. Zordi mizilman, dime li pou enn lot kominote, sakenn so tour, kamarad. Sa ou bizin realize, kan ou get li, ou get li enn kreatir imenn. Ou kone, nou pas boukou, nou kone dan nou mouvman kan se problem ena. Problem toultan li pou ena sa. Zour vreman sokan. Tris. Nou ante. Parski dan enn lie kilt, inakseptab, pa kapav, soke par sa. Ou kone ki apel enn lie kilt, ki ete sa? Bann, vreman bann dimoun pe priye dan ler Jouma. Minit de silans. Mo dimann enn minit de. Bien bon.